Abijolo in me a ki i yweyo manok eni. Pud watye kany i yubwa ma walwongo ni ngec ki ngene. Wabedo ka timo ngo ka boko lok ki danowa mapatpat ma gia ki tung kumalo me Uganda. Awaco iwu naka nene tin ki yom ic madit tutwal. Atye ka boko lok ki Honourable Catherine Lamwaka. En tye woman MP me Omoro tye ka tito iwa ka ma en idongo ki iye a ki kwene. Kwone me tino kono owoto nining ocakke ki kwene. Watye ka boko lok enoni kany. Honourable abijoli tok tutwal kany. Apwoyo Emma. Apwoyo doki jo ma tye ka nenowa. Nongo atyeko dong kwona o. Dong ityeko dong kwan. I class ma malo. Yes. Me cito dong i university. Yes, yes. Man apenye O level, A level, acito i Gulu University. Acito i Gulu University ento onongo anongo bene admission i University me Makerere. Ento pien kit ma an adongo kwede, atin nyako me namba abiro i kin lutino awobe nyo i kin litino apar, lunyodona onongo mara ma gitera calo gimito kigwoka i rwom mo keken ma giromo gwoka. Ana ki gang me cito ka mabor pe gitye agonya iye ni acit ka mabor, myero abed ka ma olo cocok. Oweko wa ma an anongo admission me donyo i university, lunyodona guyero ni myero an akwan i Gulu University. Ma nyiri onongo pe obedo mitini, obedo miti pa lunyodo. So yes, ma an adonyo i Gulu University, acako kwano course ma kilwongo ni Development Studies mwaka me acel. Ento ma an acito i Gulu University i A level, nongo dong mitina ocako dongo nyo kita kita kit me kwiri me tela ocako dongo pire kene. Pien apo i A level yer ma nongo dong kiyubo ma angeyo ni man yer myero kipyem iye. An apyem iye me yero UNSA speaker. Luwota oyera me bedo UNSA speaker me Sacred Heart Secondary School. Ka jo ma pe ngeyo an akwano kacel ki honorable we wiye ka wakke. No dong in itye kenyo maber Emma ipo maber. Apono akwano i Sacred Heart karacel aneno tela pa honorable first hand kare ma in itye speaker. Yes. Yes. Acako tela me bedo lalok pa litino kwan i Sacred Heart ki luwota mukene ma gitye executive. Gin ma apo maber ma tyen kite ka aloko, aloko pire ki awaka pien oyabo ira doggola i kwo, en aye te tic me tela pa litino kwan eno-ni pe atero tuko tuko. Amiyo cwinya weng atimo ki cwinya weng, oweko tin oyabba doggola i kwo, gin ma onongo pe angeyo. Ka gimiyo ira tic ni atim macalo latela pa litino kwan ma lubbe ki dog ticca ni atimo ki cwinya weng. Ento atute ni atim yo maber loyo weng. Apo i kare ma Nuncio, lawang Papa obino Gulu ka rwatte ki litino kwan lega ma obedo i Cathedral Saint Joseph's pi tyen me acel i kwona kit apo kwede. Kare ma kilwongo ni lawang litino kwan ma gubino ka lega i Gulu Archdiocese obin omi dwan me pwoc ki Nuncio. Nongo dong headmistress wa Sister Carla owaco ira ni ayubbe me miyo dwan me pwoc. Aa malo acito aloko litino kwan twon cathedral opongo. Aa acito amiyo vote of thanks ma kit ma aloko kwede nen calo aloko maber atika tika po topic ma kimiyo ni alok iye ni omyero ibed tar me lobo dok ibed kado me ngo me ngom. Man nyuto ni dero ni myero omeny piny ki dong kado loko jami kit ka gin atest ne pe ka iketo kado loko. So myero wan litino kwan wabed kit eno nyo lutela pa litino kwan. Ci ma aloko lokka ni nen calo oyomo cwiny jo mapol. Yomo cwiny ladit Archbishop John Baptist Odama, yomo wa cwiny Nuncio bene, ki pati mapol ma onongo gitye. Ma lega otum, ladit Archbishop olwonga opwoya pi lok maber ma aloko. Oweko amoko caden ni obedo gin maber. Nicakke dong i kare eno-ni, ka watye ka cito ka rwatte ki lutela pa litino kwan luwotwa i te yub me Gulu District, dong kibedo ka mina platform me lok. Ci i lokki eno ni Honourable, in aye icoyo, pien pola kare lutela nyo dano mapat pat kicoyo igi speech eno ni, in calo latin ma pud tye cako lokke me tela acaka, nga omiyi guidance me coyo speech maber kumeno? Kakare. Gin ma okonya ma naka nen wiya wil a skipping. Awaco lok me bedo Writers Club okonya omina ngec kit me coyo lok. Ka kimina dong topic aromo coyo ngo ma mitte i kom topic enoni. Konya adada. Me namba aryo, an abedo i club ma kilwongo ni Debating Club. Ma onongo ka pyem debate tye, apo maber ngat ma onongo tye patron wa onongo oloya Tadeo, lapwony leb muno wa. Ki ngat ma onongo konya matek atika atika i yubo leb muno na ki konya kit me lok obedo Sister Grace Aciro ma kombeddi dong tye Mother Superior me Little Sisters of Mary Immaculate. Jo aryo eno okonya matek i lok me yubo leb muno ki lok me pwonyo lok ki coc matek atika atika. Weko ka kimina topic nongo dong atye wa i cinia angwen, cinia abic abicel. Ka dong kimina topic nongo dong aromo coyo lokka o. Gin ma onongo atimo en aye me cito ka consult ni kong inen ka tye maber. Apo ma ayubo speech-ca eno me nino eno ni, acito bot Sister Grace ni kong inen ka tye maber. Ci ma oneno wai tye maber, ci dong acito aloko. Ci oweko eni ngec ma anongo i lok me bedo en i lok me clubs me writers ki dong debating club. Apo i debating club ka wan watye i debate, nongo an atye the youngest debater, nongo atidi loyo, ma ka watye i competition, kor laco seminary, Gulu high school, lutino awobe bino ma dwangi dongo dongo mo ka oa ka lok buri ma ka komi ka cwinyi pe tek idwogo lwor, wi wil wa gine biloko. Ento kun an nongo atye debater matidi loyo i kin luwotwa ni, nongo acung i kom issues ma aa iye ni aloko debate paka atyeko ma pe Pe kibwura bene wiya pe wil i kom gin ma aa iye. Co okonya omiya tek cwiny me cung i nyim dano me lok keto lokka atir ka maleng. Kare ma an aloko me ka wang litino kwan okela i platform malac, jo mapol ocako ngena, ladit Archbishop ongeya, ludito pati gucako ngeya, man onongo pud atye i O level, A level. Ma dong an apenye i gama dong i university, Abedo ki peko, kit ma lutino mapol tye ki peko. Pien onongo wadwong i otwa, gangwa. Kero pa babana onongo dong peke madii kit me cente. Wan aryo watye ka donyo i univaciti lawang acelo. Omera ma alubo kore obino Makerere, en okwongo bino i cukul nongo dong kiculo, cukul fic odwogo teko. Myero dok nongo kong an akur. An acito, omera madit ma onongo en aculo kwanwa-ni onongo tiyo bot NGO. Oloko ki min ode nongo gitye ka yubo, nongo tye i Cipa, gitye ka yubo conference mo madit i lok kom kuc, apo maber that time, DRPT workshop. Obedo ka ma kombeddi dong tye Gulu University, naka yam nongo kilwongo ni I think District Farm Institute, nongo pud pe university. So gitye ka yubo kacokke enoni madit adada, kacokke i lok kom kuc kunu. Kacokke-ni, muni otara mapol tye ka bino, jo ma a ki i but kabedo mapat pat i Uganda ki lobo ma woko tye ka bino. Apo onongo the late Colonel Walter Ocora kono tye won kom abic kono tye RDC, nongo tye RDC i kare enoni. An apenyo ni ka twere inonga tic mo ma atimo me nongo cabun bot NGOs, pien kare en NGOs pol, wek abed calo volunteer. So kacokke ni enoni dako pa brother na ni oniang ni kimito jo ma romo gonyo leb. Ma in ibedo i kin wele aryo, ngat ma niang leb Acholi ki ngat ma niang leb Muno keken. Ka kitye ka lok kacokke ki leb Acholi, ikwango ki ngat ma pe niang-ngi. Ka kitye ka lok ki leb Muno, ikwango tung kany. Oki kiket nyinga, kiketo nyinga. Nino acel acel kiculo alip apar ya wiya po kare. Nongo cente-ne bene ber ba? Pe nok, bedo wa alip 50 kombeddi. Nongo ber mada i kare enoni. An acito i kacokke-ni. Lutino kwan dong tye i gang kwan, university, dano ocako kwano, an pud atye gang, school fees pud peke. Kacokke nino tye pi nino adek ka pe wiya owil. Nino me acel atimo maber. Nino me aryo, cawa me cam. A i cawa me lunch dong wacito ka nongo cam. Ma dong ludito otyeko cam tye ka dugu, an bene dong watye ka rune ni wacam. Aneno ladit Archbishop Odama Kagwela, onena ongeya o. Ci openyo ni itye ka timo ngo kany? Awe atye kany. Atye ka volunteering, atye ka tiyo tic matidi wek anong cabun mo. Ipe i gang kwan pingo? Awe ape i gang kwan, school fees pud peke. Kumeno? Awe kumeno ladit. Ni wek kong watyek kacokke ci ibin bota. Tyeno ma kacokke otum acito bote ci ocako penya, awe ladit, wan wapol otwa, watye ka donyo wan aryo i university, school fees ma mega pud peya ononge. Weko pud atye paco. Atye ka yenyo school fees. Omera ma en aye culo kwanwa ducu ni pud tye ka yelle me nongo school fees. Ci owinyo malit, aneno ni owinyo malit pira. Abyeko ni wiye opo i koma kit ma abedo kwede weko tye ka paro gwok pi anyima. Ci owacca ni ceng baraja bin i opica i gang pa bicop ki waragani me admission. Adwogo paco, orwone wadwogo watyeko kacokke, dong alamo alama ni baraja orom Emma. Baraja kudiko con labongo mato cai ayubbe dong ci wot ga Archbishop. Oh kunu adwongo doggola kiyabba, atero tyen lok mukela, adonyo anongo tye i opic. Oneno admission letter na, kica omako i koma. Ci wa angeyi in ibedo latin kwan ma kwiri, ibedo latela pa litino kwan. An abikonyi, abiculo tuition ni weng me university pi mwaka adek. Emma yomcwiny omaka, pe ange kit akwo wa ki ladit-ti, ca eno-ni pig wanga aye dok ocako mol. Cako gamo admission na kirudo kopi ne odong bote, cako kwanyo cente me tuition fees. Tuition ka dong kiculo en dit pa cul, tye mukene dong dong matidi tidi. Wai ka dong iculo eno ni mukene mudongi dong olo wai mudongi ni dong olo wa yelle kede. Ma adugu paco atyero ki omera madit cwinya obedo yom ma konye dong bed peke. Cwinya obedo yom opwoyo Lubanga adada. Oweko ka awinyo lutino kok pi peko me can cente, peko ma giwoto iye, twi acuko cwiny lutino ni Kwo ka in ineno ngato moni o i level moni, pe ingeyo gin muwok i iye. Gin ma pire tek aye ni ket cwinyi, mi kwoni pi gin moni, ket cwinyi. Pe ingeyo kit ma Lubanga yabo ki doggola iye. Mogo gin ma ibitimo ni en aye yabbi doggola. En aye gin mutimme i kwona. Kit akwano ki university mwaka adek eno, tuition na weng Archbishop John Baptist Odama en oculo. Ka semester otum ni tap agamo result na myero acit bote, acit anyute. At the end of every semester ma atyeko weng graduation odugu calo babana i kwona me academic life oweko akwano university anongo degree na me acel. Ma adonyo i university mwaka me acel kikelo lok me yero representative pa litino kwan i university guild tela pa litino kwan. En aye dong atye ki keto mitina ka maleng pien dong atye ka neno yona me tela dong. Ki gin ma dong otimme i kwona, Lubanga oyabba yo pi bedo latela. Dong angeyo ni eni aye nen calo gin ma Lubanga mito atim. Ento ka awaco apenyi ni Honourable, ni in ki i tammi ka ingine, inongo wa i marni me tela-ni ocakke awene dok ki kwene? An atamo ni ka ni angi, marna me tela tutwalle dong obino i cwinya ma atye i univaciti. Ki tyen lok ni, ma dong atye i univaciti, En aye dong acako neno lwodo jami mapol i kwo, kun aneno kwo ma an awok iye, ka ma ao iye, kit ma doggolana oyabbe i lok me tela wek anongo kwan. Ki me namba aryo, dong acako lwodo ni lutino adi ma tye woko kwica ma gitye ki peko ento pe giromo nongo yo me kwogi pol ata. Ento i kin mukene-ni, gin ma oyabba doggola obedo lok me tela. Oweko marna ocako donyo matut i lok me tela. Me namba aryo, alwodo ni, 'Ngat ma omina kony-nyi obedo anga? Ngat-ti eni, ngat ma an aromo culone, pe culle. Gin mo pe ma an aromo timone me culone kwede. Oweko amoko i cwinya ni gin maber ma an aromo timone me bedo calo lanyut pi kony ma ladit Archbishop okonya oweko akwano anongo digri-na me acel. Gin maber ma an aromo timone en aye me konyo lutino mubwone. Olo cal cal ki gin ma kitimo i kwona. Oweko ma dong abino i tela pa litino kwan i univaciti dong acako tiyone ki miti ki kerona ducu ni myero atim gin ma kelo alokaloka i kwo pa dano. Myero atim gin ma kelo alokaloka i kwo pa dano. Ka waco apenyi, pola kare kiwaco ni jami ma kumeno nongo gwok ikwanyo ki bot woru nyo omeru mo. I family wu tye ngat mo ma latela? Well, babana obedo latela. Yes, coach. Obedo latela. Kene tela ne en pe, oh, obedo latela bene i kit me politics. Ki tyen lok-ki, obedo lamemba me UPC party matek nongo adada. Ma i karegi ni, ki i Northern Region, i Acholi Sub-Region, ka i kit me rwomgi, pe angeyo kit a rwomgi onongo kikwano kwede. Ento ka i kit me rwomgi, onongo rwomme pe kato namba abic. Ki Acholi sub-region weko nongo lok me politics nongo en tye iye matek. Kit ka bed i kare ma dong an abino i lok me politics ni nongo dong adjusting woko dong pe dong tye matek tutwal ni UPC UPC dong nongo dong ento abyeko ni remo eno me tela ni en an akwanyo. Omera ma madit me namba aryo Dansan. Dan obedo latela ma i kit me kwone i kare pa litino kwan otela. Ngat ma okonyo kora me yubba me ngeyo kit me lok i nyim dano obedo Dan. Dan keta kin omegina miyo itwa topic me debate walaro lok. Ento nongo tye ka neno kit ma in iloko kwede, body language, cingi itimo nining, wangi itimo nining, ka itye ka loko point ma pire tek wangi bedo nining, okonya oyuba i kit me tela. So eni jami mukene ma ki i family na okonya me yubba. Mamana obedo latela at her own capacity. Awaco ni mamana obedo latela. Ki tyen lok ni tic me gwoko gang oko weng kono babana tye kono babana pe jami woto atir wa labongo gin mo ma gwenye. Gin ma dok acako lwodo lacen ma dong angeyo i koma wek aniang ni mamana obedo latela. Ka dong wan watye ka goyo plan me mwaka ni. En ka kiketo kacokke mwaka ka otum ni tap, wakwero karama, wakwero nindo acel, nindo aryo nongo kacokke tye gang. Lutino weng, dano weng ma gang, babana tye, mamana tye. Ka kenya aye dong aneno kero me tela pa mamana. Pien ka dong odok ni mwaka ni eni wabitimo ngo wek litino okwan, mamana dong taking lead. Winyo dong cako waco ni mwaka ni eni pien nongo wan lupur, wadongo i ot me pur. Mwaka ni eni, mwaka mukato, wan opuro mucele eka abic, eni waculo ki litino kwan wek lutino okwan. Mwaka ni eni, wel school fees dong obimedde-ko, litino eni tye ka cito i class ma kuman, eni tye ka cito kuman, jo me senior, mwaka ni ka twere myero nongo wamed poto a ki eka abic wapuru eka aboro. Okang eni myero kiti kwede okang ma mano en dong doro. So wek aniang ni onongo latela in her own way me neno ni jami ma gang. Actually ki kit me kare ni nongo en neno lok kom ber bedo ma gang, the economy of the family. Iromo ketone kumeno. Yes, yes. So okonya, gin ducu gu playing a role i kwona me yubba me bedo latela. And atelo tela i university, abedo representative JRC, nge kiyera abedo Gender Minister me acel i record me Guild Government me Gulu University. Pien ma wan odonyo Guild Government me kare eno gipe ki Gender Minister. But ma wan odonyo kiyera the first Gender Minister tiyo ka dok ingeye dong kiyera lalub kor vice lalub kor president vice Guild President me Gulu University ma atiyo dong atyeko kwede akato ki i university. Ityeko university maber. Yes, eno ni dong okela ka maleng tela pa lwak pien dong ma watye i university ni Nongo dong wakato woko i program mogo me outreach, tutwalle i program ma tye i te conflict and management section ma giterowa woko me interacting ki community within ka ma cok ki university wek waniang lok me conflict, impact me lweny ma i Acholi ni kit obedo kwede. Kare enoni bene dong onongo Apo maber, kacokke ma wan wabibed kwede ma anongo iye gum me kwan ma atito-ni, lamego ma an abedo ka konye me gonyo leb Acholi ire wek oniang ki leb Muno, obedo lamego ma nongo oa ki Canada, nyinge Erin Baines. Watwa wan ki lamego-ni omoko rii pi naka. Ma en tye ka bino i Uganda nongo atye i univaciti. Apo ka obino ka yenya, kicako yenya. Kude na orwatte ki dako pa brother na ni NGO eno ni ka omiyo namba cimma nongo dong atye ki cim i university mwaka me aryo. Kit ocako nonga kede ni en ebino i Uganda etye ka cako project ma kilwongo ni imito kweto lok kom mato kut macalo yo acel ma gitwero tic kede me juko lweny me roco wat ma oballe i kin dano. So imito ikwed matut iniang research lok kom mato kut kita kiromo tic kede ki tic kwede. Ci en myero ni an akonye me gonyo te lebe i project eno ni. Oyomo cwinya eh. Atero calo gin ma pire tek. Ci oweko wamako wat kede ka i weekend ka an atye i university na akwano day program. Ceng abicel ki ceng cabit an acito ka tic. Cula iye gonyo doge ni. Cula iye mogo nino acel acel nongo alip 50. Nongo cene madwong maber. An acito i ceng abic, ceng abicel ki ceng cabit. Ceng baraja nongo atye i ot kwan. Mogo waringo wa i Mado Pay, mogo waringo Lamwo, cide me Lamwo, Padibe, mogo wacito Amuru kacel kedgi. Oweko oyabo wiya i kom kwo ma tye woko matek. Kit ma dano tye ka kwo kwede. Kit ma dano tye ka kwo kwede. Oweko bene acako niang maber ni kwo me i gang kwan-ni pat ki kwo ma tye woko. Eno-ni aye gin ma dong okela into public life me lok kom tela pa lwak. Ni pat ki tela pa litino kwan. Honourable ka waca apenyi ni ityeko ityeko dong kwan ni me university ikati dong ka maleng. Amito walok i kom loyo kwini me bedo woman MP ento bene ma peya idoko woman MP mo moro ki ibedo bene RDC both Gulu ki ki Padee. Ki itita kong kit ma en onongo owoto kwede wiye wiye ne. Apwoyo. Wiye wiye kare ma dong an atyeko ki university peya atimo graduation. Nongo dong kingeya i Gulu kin lutino kwan ma lutela nongo dong kingeya. Remember i Gulu University nongo watye ki ludito madongo calo the late Colonel Walter Ocora gin onongo lutino kwan kunu, Mego Betty Aol Ocan onongo latin kwan kunu, jo madito i Gulu onongo gingeya dong. Oweko nyinga onongo dong lutino dano ngeyo ni i kin lutela pa litino kwan olo nyinga kati iye. Kare ma kiyubo Amuru, yabo Amuru District, district manyen, obedo i mwaka 2007 nen calo, nongo kwir okato dong, kwir okato 2006. Party me NRM gucako yenyo lacung, gipe ki lacung myero ocit, dano pud tye i camp. Kare eno ni loko lok kom party NRM nyo kicwak gamente tek tek mo i Acholi ma pe lare. Ngat abe mito cito ka cung me bedo ngat eno ma obiloko ni peke. So NRM pe ki lacung. An apo ma kigona cim registrar pa party NRM ni en tye registrar pa party NRM gin gingeyo an gingeyo ni abedo i tela pa litino kwan gitamo ni gamente tye ka lok ni ka twere an acung me bedo lamemba me parliament me Amuru district. Mamana a ka Amuru district. Oh, okay. Ci dong apenyo wek, ah, lokke dong ci bedi ning? Twere mwaka na ni eni? Ci wai pe in ibin, wan wabiyubi wek in inge ngo me atima, ci in icung ki luwotwu. Ci atamo lokke pira kena, anywako lokke ki larema acel keken ma nongo wacok kwede adada, Lilian. Ci wai, ah, jal, ci gin-ni bibedo yot-ti? An wai an atamo ni twero bedo yot bene twero bedo tek. Ka obedo tek-ki, nongo anongo ngec ma nongo pire tek adada pi kwona. Ka ma dong an atye ka cito iye ni kombeddi, amito ni dong anong ngec aye kong. So ka platform me nongo ngec tye, an dong abicito. Ma peya an atimo graduation, nongo dong an atye lacung. Ento kit ma adonyo kwede i lok me cung me amuru, acito dong labongo pyem me primary, though ma dong wan wacito i cung, nongo dong member acel me party unfortunately kwone dong pe, mego Rose Nyeko ma pud kwone orweny cokcok-ki, en dok otugi kati woko independent bene ite NRM, so nongo wan aryo wacito wacung, kare eni kwo tek dano tye i camp, cwako gamente pe cwake, cung-ni en abedo aye namba aryo i kin wan angwen, nongo atidi mada mwaka 25 75 I think, kine 45. Lapeny ma an anongo onongo pe dwong pien te leba tye atir aloko obedo maber adada oweko lapeny i koma nongo pe dwong ento dano neno ni atidi keken ci eno ni kit ma acako lok me cung ma dong cung pe owoto maber anongo ngec matut iye ma apwoyo iye Lubanga mwaka otum ma giyabo financial year an acoyo pi tic local government nongo dong atyeko graduation no acoyo pi tic Amuru district local government. Kicwala i interview ki jo mukene watimo interview kicoya calo community development officer i Amuru town council. Dong acako tic Amuru town council calo CDO. Atiyo pi mwaka ma romo adek. Ento mwaka me adek ma dong atyeko ni dong ka omina additional assignment, tic mukene me medo kore me bedo calo NADS coordinator me town council pien nongo lutic pe tye muromo. So atiyo bene calo NADS coordinator, atiyo bene macalo CDO. Planning me Amuru town council. Nongo an atye CDO. Goyo plan eno ni weng ki engineer nongo an atye on the forefront. Meno i kare eni itamo wa mani pi lok me tela nongo dong wa itye doko piny kece nongo. I kare ni eno ni aneno calo tic ma atye ka tiyo ne ni biyuba me ngeyo maber kit me tela. Pien ma aa ki i university pe angeyo kit ma local government tiyo kwede be. Oweko atiyo kwede calo gum ki tyen lok-ki, an atamo ni ka onongo an akat kwir ca-ni oko bene, nongo mogo nen calo pe abitiyo maber. Pien onongo ngecca madii kit ma gamente tiyo kwede, local government tiyo kwede, nongo peke. Lok ada ber. Nongo kono gwok abedo i kin lutela ma nongo telle ki councillors ki kaogi ni nongo pe angeyo. Oweko gum eno-ni an abedo kwede, atiyo i local government, angeyo kodi pa kao a kwede gik kwede, political leader tiyo gik ka kwene, pien councillors ni bene gitye. Ci oweko eno ni me acel gum ma abedo. Me namba aryo, aneno bene calo gin ma dong obikela maber i lok me tela. Pien nongo dano dong oneno ticca kong bene, kit ma atiyo kwede, nongo kineno ni dano ma twero genne. Lok me eni dong dano matidi-ni dong bedo pe. Pien nongo kineno ni dano muteggi ngeyo tic, otiyo kit man kit man. Labol dong i kor ticca bedo tye. Oweko ma dong an atiyo mwaka me adek, cungo tye ka bino, mwaka me angwen, Atye ka yubbe me cung. Acako timo consultation woko bene amuro. Man olokke ci agamo network maber adada. Gin ma dong ocito ci kelo ayela en aye mego macon minwa mego Betty Bigombe odwogo woko ki woko ni mego Betty Bigombe tye ka bino ka cung. Ci dong. Kwan dong ocako dina oko ni an atidi. An omyero awek yo ki mego Betty Bigombe, dano madit ki mine woro pien otiyo jami mapol. Tiyo lok kom kuc, tiyo jami mapol i gamente, myero dong ki mine woro. Nen marac ka an dano matidi acito ka telle ki dano madit kit eno. Yes. I kare ma adongo ni awinyo nying Betty Bigombe, aweko amyero abed calo atuku. Awinyo nying mukene, amyero abed calo Kazibwe, amyero abed. Ci i kin jo ma nongo alwongo nyinggi ni amyero abed calo gin, Maria Matembe, because nongo giloko, they are vocal women. Ci dong ma lok oo kumeno, an anongo ni lok-ki dong obidiya woko. Nongo kilwonga ni flag bearer pien an amako flag me pyem kwir ma okato 2007 eno-ni. Ento dong kwir ma tye ka bino eno-ni, negotiation dong ocakke ni ami woro ki Bigombe. Kare ma anongo cim ki i opic pa president ni Latic pa ladit lobo ma miyo tam i lok kom political affairs, ladit ma kilwongo ni Moses Byaruhanga, en aye dong ogoyo cim bota ni walego ni imi woro ki Betty Bigombe, in pud itidi, anyimmi pud bor, wek iyubi, in itwero cung lacen. Wan wabimini dog tic, ladit olegi ni imi woro, wabimini appointment me bedo RDC. Ci dong apenyo wai dog tic eno-ni an abitwero? Pe angeyo maber tutwal. Twai pe ibitwero pien dong itye i local government. Ticci bene obibedo i district. Wabikonyi me pwonyi kit me tic. Ci ayeyo. Oweko dong kicima RDC pa Dee. Betty Bigombe dong ocung Amuru obino i parliament macalo lamemba me parliament me Amuru Kit tira kong kit iwinyo kwede. Kare ma dong wel-nu dong kiyuba oweko pe awinyo malit. Ki bene aneno bene mwakana oweko pe doki awinyo malit tutwal. Ka onongo ni nongo abidong paco ma dog tic mo pe ma kibimina, gwok onongo oturo cwinya makato. Ento dok atero enoni calo opportunity mukene, gum mukene me nongo ngec i field mukene. Pien aneno ni tic pa RDC-ni dok pat ki ma an abedo ka tiyone-ni. Oweko ma an ao kenyo dok atiyo kwede calo gum me nongo ngec i field eno. Atiyo RDC pa dee mwaka adek ki nucu. Ma ao aoya pa dee, jo pa dee pe gumara tutwal i acakki pien guneno ni atidi. Peya bene nongo anen ngat muteggi ma ngeyo tic maber. Anen abwanne woko. Ci oweko dong ngat ma atye ka cito ka leyo kore, dano ma kingeyo matek ladit Santos Okwara Lapolo, the late, dano ongeyo adada. Ki dong bene nongo wa a i kare me lweny watye ka dugo i kuc. Pol pa jo mubedo ka tic tic me RDC ni jo madito me namba aryo polle co, nongo gingeyo ni co keken, nongo gingeyo ni co mwaka gi bene nongo ki dong me namba adek-ki polle jone nongo gitye ki background me tic mony mony calo Lieutenant Santos Okwara Lapolo. Pien gidoro tic me ber bedo gitiyo ki mony cokke, weko nen calo ma oo dano pe omaro tutwal. Ci dong an alegogi lok mogo ma wanywako, wai kong dong wun wuwek an ati pi dwe abicel, pien an kibikoba woko ka mukene. Dwe abicel-li mere kong wuwek dong watiyu dong. Loko ki jo mogo ma bino cokcok-ki, pien an angeyo ni diro ma an anongo i community mobilization ma atye CDO bukonya kit me reaching out to the community. Ci okelo program mapatpat. Aneno dano pe bino i opic pa RDC. Apenyo ngat ma miyo intelligent, DISO, ni pingo dano pe o i opic pa RDC tutwal. Ni a kany ka ibino, nino me acel ibino ipongo fom, ka dong idok oko, idwogo dong orwone ka nyingi tye dong ineno ladit. Awaco ok. Icakke dong cabit-ti, pongo fom dong pe. Ka ngat oo, myero odony onena ka odok gang. Acako ki kenyo. Me namba aryo, Acako keto outreach programs. Acito woko i cuk ka ma mon cato iye cuk pa del. Acito i cuk. Lengo me cuk tye nining? A acito i ot yat. Awoto ka mukene ma nongo pien kimina askari ba ma gwoka ki driver tye. Ka mukene ao aloo awoto woko aweko askari odonge i mutoka. Acako kelo dano cok cok. Ayubo kacokke pa mon, women's conference. Wek kong waloko macalo mon pa del wagwoko nining macalo mon. Aloko ki NGO mo guye. Supporting program, guyubo cam, olwongo mon, lutela pa mon, leaders keken, wabedo waloko. Acako ywayo dano i koma. Ma dwe abicel tum, nongo lwak me pa dee mito ni amedde ki deyo. Lok me transfer dong pe. Wek atiyo mwaka adek ki nucu pa dee, ka dong kikoba ki kunnu kikela Gulu. Abino Gulu dong mwaka acel i nucu. Mwaka acel ki nucu-ni dong, anongo ni myero dok akatti atitir i lok me wibye. En aye dong amito dong wabok adada eni me cungi me acel i district manyen ma nongo pud parliament pud okati kwede akata i mwaka alip 2015, 2015, 2016 icung ikato. Amito ki ititta kong ka ma nongo tammi nyo cwinyi tye iye loyo kwini eno me cito i parliament gin ma nongo imito adada. Well, me acel. Man abino Gulu, adonyo adonya Gulu obedo tek pien abedo RDC ma dako me acel pi Gulu district. Adonyo i nge ludito madongo. Calo pa Dee. Exactly. Weko cako tic bene pe obedo yot. Ka dano po ma boda boda nongo gicelogi wa i dye taun dyewor kimayo pikipikigi. Nongo pud adonyo adonya, ayelo wiya matek ento ma dong aniang ngo ma tye ka timme ci dong akatti ki kero me tic kikome. Amiyo ultimatum nino dwe me tic eni weng ogikko, an apwoyo Lubanga ni ayelle matek jami eno ogik. Tim malit mutimme ma kicelo lapwony mo me univaciti neko alany malit adada. Abino i redio amiyo ultimatum ni amiyo ki lukwed kwed nino abicel me mako labal. Ma IGP Kaiwora owinyo ki Kampala wai RDC en lapoya, gona iye cim awek an pe lapoya ento amiyo nino abicel kimak ngat otimo nek eno ni. Apwoyo Lubanga ni nino me angwen kikome kimako labal-li i dog boda ma tye donyo i South Sudan. Pien onongo dong aniang intelligence ki kit ma coordination obedo kwede i kin latim bal ki jo mukene. Oweko dong Gulu otugi receiving an maber ni eni latela. En dong omina platform me donyo ka pyem. Ma oweko tic me RDC acung i Gulu district nongo pud tye kacel ki Omoro district. Pe acung wan ki mego Betty Aol Ocan. Dano man onongo dong orii i politics, dano ngeyo matek adada. En cungo ni eno ni an kwina orem woko. Apo mego Betty oloya ki kwir alip 3 wiye. Ento onongo i side me Omoro kwina weng leng, side me Acwar kwina weng leng. Ka ma en oloya iye obedo i Gulu municipality. Oweko en obino i parliament an adong cen. Ki gum maberne pe orii. Nge dwe ma romo abiro kituko ki yabo Omoro district manyen 2016. Ma dong kiyabo Omoro district manyen ma peya bene an awaco ni abicung nongo dong acako nongo cim ki bot lwak me Omoro ni eni dong megi, eni dong megi, eni dong pe ngat mo mapat ki in mego bin abina eni dong megi. Oweko ma dong acako winyo cim ki bot lwak kumeno an bene dong aneno performance na kit ma kwina owoto kwede angeyo angeya ni bedo tek mada ki ngat mukene me bino ka reta dok i Omoro pien parishes weng villages weng i Omoro except kabedo aryo keken ma onongo mego Betty Aol oloyo aye i Omoro. Ci dong atugi kati by election eno ni acung aloyo kwir maleng adada pacent 84. Apo maber cungo eni wabedo wan 10 iye wabedo iye wan 10 an aloyo kwir me bino i parliament. Dong ngo ma bedo neno na matek atika tika i kit me tela macalo lamemba me parliament? Gin ma an amoko tamma iye neno kwo pa lwakwa ki gum maber ni an abedo dano ma awok i jami egi-ni weng. Awok i lweny, awok i kor ngo mutimme i Acholi-ni ducu. Tito peko pa Acholi pe loya en awok iye. Ki ngo ma kitwero timone? Oweko i kin jami ma pigi tego ma an aneno pi jowa, tela i kabedo ma oa i lweny pi mwaki 20. Mitte tutwal ni kiroc jami mapol. Mitte ni kiti jami mukene ma kun nongo kineno ni adwogine obibedo ngo ma loko kwo pa dano cutcut. Oweko i area ma an pire tek ma kite ma acel ma abino abina i parliament wa tin pud acung pire dok abimedde ki lweny pire wanga agiko karena me tela me acel lok me kwan pa litino. Lweny oweko wadok cen latin dano ka pe ki ngec i wiye kite tye ki ngom kite tye ki gin ango pe obitiyo kwede i yo mo keken maber. Me namba aryo lok kom can waryemo can nining? Lok ka can en dong pire lit ma loyo ducu. Ka pud dano wa tye ki can i cinggi gipe ki cente i ot, kero gubibedo pe me kwan, kero gubibedo pe me nongo yoto kom, kero gubibedo pe me timo jami weng. Weko lok kom can tye gin acel ma pire tek wailo rwom me production nining wek dano onong cente i lobo Acholi wek waa ki i can. Ki me namba adek yot kom pa lwak, yoto kom. Ka kom dano yot jami adek eni romo ilo wa i level mukene. Oweko program ma bene an adonyo i parliament ka ineno program ma an atimo ki community polle weng tye i area eni ka okonyo ko boli cup neno ni litino okwano ento an aloko ni obedo atye ki litino 10 wiye litino 20 ma an aketogi i te scholarship program ma gikwano science i universities litino na aryo dong litino abic dong gu graduating o nicakke ma an adonyo adonya i mwaka me acel. Dong kombeddi gitye ka yenyo ngo me atima. Weko ka in latin acel ikonyo i community moni okwano, latin eni pe obigak marom kite nongo con pe okwano. Bitimo alokaloka from that very community ka yare cito ka mabor. Apwoyo Lubanga ni litino anyira tye iye. Litino anyira. Pien in be ngat mo ni konyi calo Archbishop. Eni dong tammi me aryo Honourable cakke i 2021. Amito kong itita kong wiye wiye kit ineno kwede lok me cung i wi bye tutwalle i party ma in a ki iye NRM tye ka wot nining tung kumalo me Uganda ka itimo comparison mwaka apar angec. Ka aneno NRM macalo pati mwaka apar angec ki kombeddi, aneno alokaloka madit adada. Mwaka apar angec, nongo niang kwena pa NRM it lukin gang pe niange. Nongo tek adada pi gin ma dano owok ki iye, dano oa ki i lweny, dano obino obedo i kam, dano odok paco, kwowa olokke totally, kwo me kam-mi. Kite nongo con wabedo gangi weng orwenyo woko, wacako kwo manyen. Oweko miyo kwena pa NRM i it dano ka iporo mwaka apar angec ki kombeddi. Kombeddi be bene tye. Kombeddi be bene tye ki tyen lokki. Dano neno alokaloka tye ka bino mot mot. Jami manyen tye ka bino. Jami manyen tye ka bino. Jami manyen ma tye ka bino ni pe te lokke ni jami dong tye maber ducu. Ento ka iporo mwaka apar angec ki kombeddi ineno ni alokaloka tye. Oweko kwena pa NRM olo tye ka donyo i wi dano ento mitte ni giti jami mapol wek ngo kwo pa dano olokke. NRM macalo pati loko i kom principles me neno ni kiryemo can, socio-economic transformation, loko i kom principle me neno ni loc alwak obed tye democracy, loko i kom principle me neno ni ngo wacung macalo lobo del col i kin mukene ni ma gin ma pire tek principles angwen kom angwen ma pire tek loyo maro lobo ni ma pire tek loyo ma an anongo ni pire tek pi lwakwa ma i kumalo me Uganda tutwalle i lobo Acholi en socio economic transformation loko kwo pa lwakwa wek gua ki i kwo me can gudugi ma nongo gitye ki cente i cinggi gitwero nongo yo me kwo maber. Kit pa dano adana ni en gin ma pire tek loyo. Eka keny aye ka inen NRM otiyo iye matek, alokaloka onen iye mapol, dano bipwoyo ber pa NRM matwala. Kong dong waloko i kom tammi me aryo-ni. Dong odong mwaka cok adek, aryo nyo adek nongo tam otum-mo. Dano mo omoro ngo manyen mukene nyo plan ango ma itye pigi ma guneni tin? Pi lwak me omoro, wan ocako tic. Tam mukato-ni atiyo mwaka angwen pien abino lacen. Mwaka abic, man dong mwaka me abicelle, tam en me aryo. Tam me aryo eni dong atiyo mwaka aryo. Jami ma wacako timogi tye ma mitte ni wamedde kedgi watyeki. I lok kom pwonnye pa litino, kombeddi ka wun wupo tam ma okato, onongo ajenge tutwal i lok me konyo lutino ma gukato peny ni ka latin dong okato woko pe obed gang, kite ni ngo myero obed i gang kwan. Oweko wa i te program ma mega pira kena wacako wa i tute me culo kwan pa litino anyira mukato first grade. Wacako ki anyira kong keken pi tyen lok ango? Drop out rate pa anyira lamal loyo pa co. Ma penyo i kilac abiro nok ma konye pe. Ento i me acel watye wek opir cwiny anyira me kwan matek ma eni cwinya yom ni kombeddi dong pe tye marac kita con. Aya, me namba aryo en lok me kwan man me univaciti ni ilo wek wacit i rwom ma malo bene weki kero pa litino wa bene pe dong guwek ka apenye kilac angwen dong oromo nyo abic cit ityek koko. Ka cito ka timo ngec ma dok i lok kom ngec me tic cing twero icit itim wek oketi ka ma odi romo timo gin mo pi kwoni. Kombeddi gin manyen ma an acako i tam-mi eni en aye dong yaro kero me ngec me medo i kom macon-ni pe ni waweko macon-ni, macon-ni tye ka medde anyim ento kombeddi watye ka yaro kero me nongo ngec i tic cing oweko kombeddi atye ka neno ni with community wabedo piny wawinye ki community. Alego religious faith ma tye cok, dul dini ma tye cok, ka romo mako cingwa wamak cingwa, watye ka yabo gin ma kilwongo ni community skill centers. Community skill center eni me miyo ngec ki litinowa, tam eni akati kwede ma corona obino pien anyira mapol oweko kwan i kare me corona lockdown ma kitimo statistics kikwano result ne odugu, research kinyuto result ne lutino mapol pe mito dong dok i gang kwan pien gunywalo. Lwagi litino eni watimo nining? Wek alwongo religious leaders mukene wanywako kedgi tam. Ka wakati ki tam ni myero acak ngo program me community skills program. Weko ka ineno Mina Kulu Saint Thomas watye ki skill center acel kenyo. Ma guma ber ni parish priest me Mina Kulu oye omiyo ot lega mo macon en lutino kwano iye. Keto kenyo carani maromo apar. Amiyo jami me tedo mugati ma litino pwonyo ki tedo mugati gin laked wic. Litino kwano kunu. Lot mo acel ma wacwalo woko litino 280 dong gukato woko. Ma gukwano pi dwe 5. Now the same program atye ka terone i sub counties mapat pat. Kombeddi Labora watye ki skill center acel. Acet watye ki skill center acel. Atye ka neno awere. So amito ni program eni ka twero obed ka macok ki lutino anyira ma pe giwoto mabor. Pien mukene tye ki litino i cinggi, myero bene guyub gin acama ki ngogi. Kwanne bene kicako nongo ka itiyo jami ma gang oko mogo wa ca aboro. Eni atye ka timo ni weki jo ma pe romo cito malo ki kwan gubed ki kero me nongo cabun gi olo. Pien ka in itedo capat, itedo kek, itedo mandazi, itero i cuk, inongo cabun-ni. Ikedo wic, iyubo gin ango, eh, lok me deyo pa mon-ni, nongo ki kero me lok me kwogi. Ci eni area acel i lok kom pwonye manyen, program me, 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 me ilo kero pa litinowa i ngec me, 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 alwongo ni ngo, ngec me nyonyo pa munu, computer. Omoro district, cwinya yom ni itammi eni, ki kony ma an anongo ki bot jo ma kilwongo ni Subi Foundation. Wayero cukul acel ma walwongo ni Model School. I cukul-li eni tye i Lela Bar. I cukul-li eni aloko ki dona ni oye oyabo computer lab madit adada, oketo iye computers oko weng. Lutino ma tye i primary me Lela Bar gitye ki kero me nongo ngec me computer dong ki cukul-li eni. Gin ma pe tye i rural schools polle ba, ka ineno nongo schools ma gwok tye i urban calo Kampala kany ene polle gwok tye ki access. Ento dong watye ka temo nyebo wek lutinowa gungo gunge gin eni pien lobogi ni pat ki macon-ni. Gin dong tye ka dongo i kare ma kwo tye ka lokke ko. Korona en mubino ni oyabo wiwa mapol wa biacara dong mo kicato business online. So pire tek ni wacak nyuto yo ki jowa. Now yweyo ka litino kwan pe, litino ma gitye ki miti me nongo ngec gicito i computer lab eni me nongo ngec me timo computer. So eni ma lubbe ki lok kom pwony ma myero apwo Subi Foundation matek adada pien ma wacato concept eni botgi pe gugale gujolo dok gucako tic iye me konyo. Atye ka tongo lok awiye wiye lok kom ilo kero pa lwak pa lok me ryemo can. Groups tye mapol ma wan okonyo kogi. Ento gin ma dong aniang ma pire tek aye ni programs pa gamente ma bino labolle PDM tye ka bino ka tic ki groups. An ma adonyo adonya i palament bene acako tic ki groups ma akonyo kogi cente mogo matino tino keto pe kicam kiweko nywal ka wutye ka poko ne wupoki wunyang wudwok cen eni mekwu. Gin ma an atimo aye mwaka ki mwaka myero aniang ni onywal ciling adi me niang ka tye ka konyo dano nyo pe. En aniang ni konyo. Cente matino tino eno ni ineno icayo ni ento konyo adada. Weko aniang ni konyo omina moral. Gin ma aniang ka ma peko tye iye aye ngec. Ca mukene lwak i te gurup kit me tic ki ciling eno ni pe gingeyo maber. Ka kijogo cente o i dwe me 12, kiketo nino me gonyone i nino 20, nongo nino 25 Kricmac. Ento cente eno ni gibitimo pingo? Gicamo weng. Ngec matino tino ento pire tek adada. Oweko me acel acako ni, ka dong wun wubilwonga me bedo i kinwu macalo wel awora i kacokkewu me gonyo cup, an ka wubilwonga, kacokkene myero pe obed dwe me 12. Ka wubilwonga, myero ocakke i nino 15 me dwe me acel, pien angeyo ni en dong bicito i culo kwan. Wacako caro concept eno ki dong miyo training ni myero kipwonygi wek gunge kit me tic ki lim. Pien iwinyo me ongado ringo ki cente pa group. Cente pe kigwoko maber. Exactly. So aneno ni ngec kit me gwoko lim ki tic ki lim. Ma nyutti honourable tic pud dwong bedo wai pud ocako tic acaka. Tic dwong. Tic dwong pud me atima dano mo moro myero gubed atera pi cawa mo gudiwa dong honourable. Amiti itong dong wiye wiye lokki me agikki pi ngat mo buneni tin ngo ma imiti gunge i komi. Dok i ngo ma imiti wi gupo iye i kom in? Lokke me agikki. Cawa aye ding, nongo ka aloko mapol lok ayot kom, kit me encouraging mege me nywalo i ot yat, program ma watye ka timo ne wek dako ka oyac obin opimme otyek pimme obin onywal i ot yat alongside program mukene ni. Eni ki dong neno ni macalo omoro ngo ma waromo timo ne maber as a breakthrough me loko acan pa jowa. Oweko kombeddi ka in ineno Omoro District, lokwa matek tye ka jenge i lok me pur ento nongo kodi ango? Jowa puro soya mapol adada ento gutyeko puro soya wa naka yam kwogi pe lokke. Tyeko gak en kit enoni. Alokaloka pa dano ineno ni gwok nyo i mwaka manyen ocako dong cano matifali, mwaka cani ogedo wall, mwaka cani oyubo bati. Dong gwok nene nongo gimenyo mac laputi dong gitye ka menyo tara. Nge tara dong guketo sola. Indicators me kwo kit alokke kwede. Oweko watye ka neno ni tam ma gamente tye ka miyone ni wajol wati kwede pa twero ilowa. Ka ineno moro kombeddi wel jo ma tye ka puro coffee mwanyi tye ka cito malo i speed adada. En aloko ni jo mukene a ki but lwero gicito ka wilo mwanyi dong wa i Omoro. Weko amyero abed ki gen ni pe obitero itwa mwaka 3 nyo 4 ma alokaloka madit tye Omoro district. Pien eno ni kodi ma ka in ipuro adwogine ineno ko kwanye be pi kare malac centene be olo bub bub. Nongo wawoto ki puro soya i ngete me medde ki kwowa. Kelo kodi manyen ni wek okony kor jo ma megwa. Eni ka watimo Emma kacel ki jo ma tye ka nenowa, itimo pien in latela kaka iyeri me acel ingeyo kori-ni, an lamemba me parliament, moko cik neno ni appropriation otime, byek lim, moko lim kite myero kipok kwede ki i parliament, ngiyo ko tic a gamente ni gamente tye ka tiyo ticgi. Ento jami mukene itimo me neno ni gangwa i Omoro, an macalo min Omoro peko na ngo ki gang, jona tye nining, weko ikatti ki program mukene imedo i kom okori-ni macalo latela pa lwakki. Weko ca okene ka gitye ka ngiyo ni tic pa MP mono gitye ka tiyone nining. Ka iwaci ingi dog ticca ni aloko wang adi i parliament, aketo bill adi, akelo motions adi, jo ma gang pe obiniang enoni. Pien gitamo latela myero otim gin eni. Weko in itute me balancing aryo-ni ducu, wek gang bene obed maber. So meno aye gin ma aromo waco ni macek i kom dog tic pa lamemba me parliament. Dong ipenyo ni lok me agikki ma aromo wacone ki jo ma tye ka nenowa i cawa-ni i Wan Luo TV. Gin ma myero awac en aye ni tela obedo mic ma Lubanga miyo amiya ki dano. Kit ma an awok iye, cadenne tye i kwona. Ento tela-ni eni kiyuba pire. I kwona ducu a realizing ni awok i tela ma atamo ni gin mo maber Ka tye ma an aromo timone mapat ki tela, ci pud nongo dok abiniang anianga. Ento aneno i kwona ducu, kwona obedo i lok me tela. Ma ka gin mo moni pe atimo maber macalo latela, awinyo cwinya cwer iye aparo matek atika tika. Ento ma pire tek makato ducu aye ni, tela pe iromo telone keni. Pire tek ni myero iribbe iye. Ki lutela luwoti, wumak cing kacel ki lwak. Ngeyo miti pa lwak. Ngeyo peko pa lwak me acel obedo ngo? Ka dong ingeyo peko pa lwak, peko-ni enoni kicobo nining me namba aryo? Ka dong ingeyo kit me cobo peko pa lwak enoni dong, myero dong ibed me nyuto yo me cobo peko-ni enoni, facilitating the process, ka wek wuwot kacel ki lwak me a ki i peko-ni enoni. Ci enoni aye macek ma aromo wacone bot jo ma tye ka nenowa. Ento kun nongo awaco ki lwak ma megwa ma i Acholi ni tela obedo pem, pem ma kubo kinwa. Honourable amito ilok bot latin ma tye ka neni kombeddi kita ibedo ka wacci ma ya idongo ni ineno iwaci imito ibed wa i atuko imito ibed wa i kazibwe latin nyako mo obineni kombeddi owaci koti ni ni lengo twal amito abed wa i in ngo ma ibiwaco ire? Pi latin nyako ma tye ka dongo adonga amyero acuk cwiny latin anyira. Kare wa con onongo dano tamo ni tela obedo tic pa co. Ento ka wuneno mon ma tye i tela kombeddi mabeco mapol ma gitye ka tiyo jami madongo ma pigi tego ma loko kwo pa dano. In latin nyako ma itye gang kunnu, ca mukene itamo ni inyone idoko piny ni an kong ki ngona wa anigi ni piri keni. Cwinyi enoni aye obidwoki piny. Ruk pyem obed i cwinyi. Ruk pyem i cwinyi ni an bene atwero, I can manage. En pyem ma in iruko i cwinyi ni en obiilo spirit ni, obiilo kero ni, weko ikwanyo labol ki i kom kwo pa jo ma nongo in iwinyo pigi, kwo pa ngat ma nongo ineno i television, twero bedo an, twero bedo Emma, twero bedo ngat mukene. Kwany gin maber ki i kwo pa ngatti eni ma piyo cwinyi ci iket i tic. Pien ka pe iketo i tic, nongo konye peke. En aye gin ma obikonyi. Ki dong me namba aryo, in latin nyako ma itidi gwok nyo imito bino diko mako itela, mok tammi. Ka dong imoko tammi, ket cwinyi iye. Pien ka pe imoko tammi pe iketo iye cwinyi, pe ngatti mo obitingi ci iketo aketa kunu. Ki dong patience pire tek in life. Ter mot mot. Ter mot ci o, pe irune tutwal. Ema gin ma pe awaco aye ni an I am a married woman, a family woman. Yes, amito penyi. Yes, lutino adi? Lutino angwen. Beautiful girls, anyira aryo, kayo nyako, namba aryo awobi, namba adek awobi, ki ma pud dong tye. Acting last born anyaka. Anyaka itiyo otiyo maber tutwal honorable. Yes. Min lutino kikome. Min lutino kikome. Luotwa General Charles Otema dano mapol ngeyo. Pwoyo Lubanga ni omina lutino mabeco. Amyero atute me gwokogi maber. Gudong gubed maber. Gubed maber. Apwoyo apwoyo ba General me gwoko honorable wa. Apwoyo tutwal honorable. Apwoyo matek. Ber. Apwoyo jola Luo TV alego jo mubedo ka nenowa ni kwo pat pat. Kwany lapwony ki i kom gin ma iwinyo maber-ne, ti kwede. Ento gin ma pire tek makato ducu aye ni, Lubanga ominiwa kwo marom. Gin ma iyero me tiyone ene patpat. Ka itiyo kwede maber, ci iya pi yo. Apwoyo matek. Apwoyo tutwal. Ber. OG. Yes, OG. OG Sacred adada. Heart. Adada en Apwoyo. apwoyo tutwal honorable. Ber, apwoyo. Abedo ka boko lok ki Honorable Catherine Lamwaka, woman MP me Omoro District. Lokwa ne obedo bor cicek. Wan wanongo wa i por tum maber tutwal. Ento nino mo lacen bene tye in Myero otum maber. Myero otum maber. Eh, jamine dwong. Adada eni, in ibedo ka nenowa ni wa ipwoyi dok wapwoyi tutwal. Nen dok nino mo lacen i ceng cabit an abedo Emma Kwera dok walego ni wubed maber.